Lelo panyasa voice box tapanibweletseni kulankhula kwa Mr. Abdul samabisa chichewa samabisa nkhani iwowa amasapota chipani cha United Democratic Front UDF komanso mtsogoleri chipanichi wolemekezeka atupere muluzi. Ndiye lero uthenga wawo akuyamba ndi kunena kuti amalawi musakhulupirire lipoti lililonse limene likutuluka losonyeza kuti zisankho zizayenda bwanji. Akuti ndiyo chimene mungachita Malawi ndi kuti pa 16 September 2025 mudzangodziwa kunyumba kwanu ndi voti yanu manja kupita kukavotera chipani cha United Democratic Front UDF komanso olemekezeka mtsogoleri chipanichi atupere muluzi. Timatikira limodzi pano panyasa voice box ndivoti nkhani zawo zimene abwera nazo ndizotani ndipakamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Zikomo kwambiri Amalawi zina langa ndine Abdul ndabweranso lero pa 28 July 2025 limene lili la lolemba kulankhula kuti kumalankhulira kuchokera kuno kumuvi wa chilungamo ife amene tadzipereka ndithu kuti tiyende limodzi ndi inu Amalawi komanso kukupemphani Amalawi kuti Amalawi msanje tunkhotakota msanje tuchitipa tiyeni ndithu ife tikale pamse Amalawi pamene kwangosala mwezi umodzi kuti tikasankhe president ndi makhansala ndi ma MP tiyeni tiyang'ane ndithu chipani chokhacho chimene chimatisamalira ife Amalawi, chipani chokhacho chimene sichimabweretsa sankho pakati pathu, chipani chokhacho chimene sichimabweretsa sankho pakati pathu, chipani chokhacho chimene chimatumikira pamene pali Malawi. Ndiye zonsezo zimene ndazijulazi zimene amene amatichitira ndiye achipani cha UDF. Tikavotera kansala wa UDF, MP wa UDF, President Dr. Atupere Muluzi. Mafumu watu wonse kumpoto maukawuli mamwenyegetu gospegashi yawo subaheri machikamu mafumu wonse achilomwe moseriwa mafumu achingoni wawa mafumu achisena pondia mafumu wonse achichewa muli bwanji. Zikomo kwambiri Amalawi. Nkhani yanga yoyamba lero ndiona kuti Amalawi pali Amalawi yena ndithu mafulamu mwathumu taupeza utsogoleri ulamulo wa Dr. Kamuzu Banda umene adalamulira dziko lathu la Malawi 31 years. Koma tsiku lina lilonse Kamuzu amatiusa ife achinyamata kuti ana inu nditulimbikirani maphunziro, ndinu atsogoleri amawa, ndinu makansala amawa, ndinu ma MP amawa, ndiponso ndinu ma president amawa. Iyi ndi nkhani imene ndithu Kamuzu tsiku lina lililonse amatifotokozera ife achinyamata kuti inu achinyamata pitani kukaphunzire, pitani ku primary school, secondary school, ku university. Cholinga chanu muzatumikire dziko la Malawi, cholinga chanu inuyo ndi amene muzakhale ma doctors, ma MP, ma councillor, ma ministers. Cholinga chimene ife Kamuzu nthawi zonse amatilimbikitsira school kuti tisakhale mtsogoleri wa mawa. Ndiye zomvetsa chisoni lero kuti Kamuzu pamene amalimbikitsa kuti ife achinyamata ndiye atsogoleri amawa zomvetsa chisoni kuti lero so Professor Peter Mutharika akukana kuwauza anthu kuti ya zimene amalankhula Kamuzu nzabodza zoti ndino atsogoleri amawa koma ife ngalambafe ndiye atsogoleri amawa. Zomvetsa chisoni ndithu. Nkhani yanga ndiona kuti chonde ife tikamapita ku school, ka ku primary, ka ku secondary school, ka ku university, cholinga chathu tizakhala atsogoleri amawa sikuti kuononga dziko yayi. Ife cholinga chathu tikamaphunzira ka inu mwafika ku secondary school kumeneko ndimene kumachokera aziphunzitsi, madokotala, manethi, maloya, majaji wathu, ndani tonse amene magwira ntchito mboma machokera primary, ku secondary school mpaka ku university. Nde ife tikupempha nonsenu amene muli ku university, Kanzuzu University, Kakuzomba, kuti wina aliyense amene muli masukulu a university, ntchito yanu ikhale yotumikira Malawi, ntchito yanu izakhale yoti muzatukule dziko lizakhale patsogolo, sikubweretsa chimpwirikiti mdziko, sikubwera choti ife basi pakuti ndife ana school tinali ku university ndiye basi tizipempha ndalama kuti tipaseni ndalama kuti tiunikireni zakuti no. Ana nonse amene muli ku university udindo wanu ndi kuwatumikira Malawi komanso kubweretsa chimtendere dziko lathu la Malawi. Ndakhumudwa ndithu kuti ana school makamaka inu amene muli ku university kumakhonza ma program kwapempha anthu andale kuti inu andale ife tifuna tipange kafukufuku, ndiye kafukufuku ngati tifuna akomere inuyo akhale chisangalatso kwa inu tipaseni ndalama, ndiye munthu akakana kukupasani ndalama ndikuti basi niyo tikupasani zilo. Chonde ana athu amene muli ku university
chonde inuyo madokta machokera kumeneko, majaji machokera kumeneko, maprofesa machokera kumeneko, madokta sa machokera kumeneko. Sikuti khalidwe lalo zikhala loononga ziko ayi. Amalawi chipani cha DPP chikutumikira ana skulu kuti azitulutsa malipoti abodza kuti yo a DPP ndi amene angawine chisankho. Izi ndi zabodza. Ripoti lina lililonse limene lingatuluka Amalawi musakhulupirire. Amalawi chimene mungachite inuyo pa 16 September kungocha pa 16 September wosalawulira kumunda, wosalawulira kuchapa, inu mukaime panzere kuvotera kansela wa UDF, MP wa UDF, president kuti atupere munuzi. Ngati ziko limumalinyadira, ziko lingati mumalikonda, ndiponso ngati inuyo mwatopa ndi kuona khalidwe lomayenda ndi zikwanje. Inuyo Amalawi ngati mwatopa ndithu kumaona anthu kusankhana mitundu, kumalembedwa ntchito mtundu umodzi umene ukuchokera president. Inuyo Amalawi ngati mwatopa ndi khalidwe limeneli, pa 16 September kavoteni kansela wa UDF, MP wa UDF, president kuti atupere munuzi. Ndipo musakhumudwe kapena kufoka ndi ripoti lina lililonse limene lingatuluke, kalituluka lero, kalituluka mawa, kalituluka liti, limene anganati Peter Mutharika ndi chipani cha DPP ndi amene awina. Amalawi musakhulupirire. Ndipo musakhulupirire wireless ina iliyonse imene ingalozera kuti Amalawi ifeyo titafufuza tapeza chipani cha DPP chawina. Chipani cha DPP ndalama zimene anatibera mbomamu, misonkho yathu imene anatibera ija, chifukwa kuchuluka kwa ndalama apanga kampeni kumapasa ana skulu, kumapasa mawireless ena, kumapasa ena ndiena kuti azinena kuti chipani cha DPP chalowa mboma. Ifeyo Amalawi, ziko lathu la Malawi, amene tidapatsa mphamvu yolengeza munthu wawina ndi akumeke. Ameke ndi amene ali ndi mphamvu yolengeza munthu amene wawina chisankho. Ndiye musamvere propaganda ina iliyonse imene zilengedwezedwa pakati pati ife titakhala pansi tafufuza wowina ndi yakuti. Ili ndi boza Amalawi. Amalawi iniyo voti yanuyo muyisamalire. Chimecho ndiye chida chanu chomuyika Dr. Atupere Muzi pampando. Voti yanuyo ndiye chida choyika makansela a UDF. Voti yanuyo ndiye chida chanu chovotera ma MP a UDF. Ndiye tikupempha Amalawi kuti Amalawi musamvere ripoti lina lililonse limene lingabwere pakati pa kusati ifeyo kaya ndi ana ku sukulu kaya ku university ife tapanga kafukufuku basi amene abuna ndi yakuti. Amalawi musakhumudwe, musafoke, inuyo tsiku lovota ndi amene muli ndi mayankho. Komanso amene angalengeze kuti wakuti wawina ndiye ameke, sikuti ana skulu kapena ndani ndi ndani. Ifeyo Amalawi maso wathu tiyang'ane ku chipani cha UDF. Ndiye tikupempha inu amene muli ku university, chonde cholinga chanu chimene tinakutumiza mukaphunzira kumeneko, muzakale ma doctors, muzakale ma lawyer, muzakale ma minister, muzakale ma president, sikuti kuononga ziko lathu la Malawi. Ndiye tikupempha kuti Malawi ina aliyense musamvere ripoti lina lililonse limene lingatuluzidwa posachedwa apa. Amenewo ndi anthu a DPP amene akutumikira kampeni yawo ndi imeneyo. Nkhani yanga yachiwiri, Amalawi madziwa kuno kuti ziko lathu la Malawi nthawi yakamuzu imene amalamula, polisi yathu inali yolemekezeka, ame yathu inali yolemekezeka. Mudzi mwathu kungobwera galimoto ya polisi anthu amathawa. Kungoona galimoto ya polisi yeni anthu amathawa mmudzi. Ngakhale kungoona messenger wa DC amavala so uniform ya khaki ngati a polisi, koma messenger yo kungofika mmudzi anthu amathawa. Polisi yathu imapatsidwa ulemu, polisi yathu anthu amaitalikira chifukwa cha ulamuliro wa kamuzu. Ndipo pa munthu ndikuti kungobwera galimoto ya polisi mmudzi anthu amathawa. Ndi ulamuliro wa Dr. Abakiri Munuzi, polisi yathu inali yolemekezeka. Galimoto ya polisi kungobwera mmudzi anthu amathawa kuti kodi aufuna mmange ndani. Dr. Abakiri Munuzi walamula 10 years ndipo sitinaonevo anthu akupita akawocha polisi. Palibe tinaona tsiku wa polisi akumenyedwa kapena kuvulidwa zovala mu ulamuliro wa Dr. Abakiri Munuzi. Kuthazo zintitu ulamuliro wa Dr. Abakiri Munuzi, polisi yathu inali yolemekezeka, polisi yathu imagwira ntchito mosatira malamulo, polisi yathu simakondera wina aliyense, polisi yathu inali yolemekezeka ndithu. Koma chimpwirikiti choti paka anthu kumakhala ndi mphamvu yomawocha polisi, taona ulamuliro wa Peter Mutharika. Ifeyo mpaka kumaona kuti kodi akuti polisi imaochedwa, wa polisi amagendedwa, wa polisi amatukwanidwa, wa polisi ndithu mpaka amamvula zovala. Ngani imene chimpwirikiti chimene chipani chimene chinabweresa ndiye ndi chipani cha DPP ndi a Peter Mutharika.
apita Mutharika ndi amene anabweresa ndithu chimpwirikiti choti anthu mpaka kumanyoza polisi, kumagenda polisi, kumammenya wa polisi, mpaka kumawocha polisi. Khalidwe lonunkha ndi amene anabweresa ndi chipani cha DPP ndi apita Mutharika. Ine ndakhumudwa lero kumumva Antanyiwa amene amanenera chipani cha DPP, amene ali mneneri wa chipani cha DPP, lero nkumalankhula pa social media kuti polisi yathu ikudandaula kuti bwerani kwa apita Mutharika. Inu Antanyiwa mwayiwala kuti ngati anthu anafika size yomagenda polisi, kummenya wa polisi, nkumawocha polisi yathu chifukwa cha apita Mutharika. Ndipo ngati polisi yathu ikunyozeka pakali pano sikudziwa kugwira ntchito, magwiridwe a ntchito a polisi amene adaononga ndi apita Mutharika, inu Antanyiwa simukudziwa. Ndiyo lero inu Antanyiwa mungamabwera pano kuti polisi yathu ame yathu ikuti ikudandaula malipiro. Kodi malipiro amene akulipira chakwera mmesa anapeza amene apita Mutharika amene amalipira polisi? Bolanso mwina achakwera unawonso aonjezera malipiro kwa polisi. Ndiye inu Antanyiwa ngati mulibe cholankhula takhalani chete. Polisi yathu lero ngati ikunyozeka chifukwa cha apita Mutharika. Polisi yathu ngati imafulidwa zovala chifukwa cha apita Mutharika. Anthu mpaka ngati amakhala ndi mphamvu mpaka kumawocha polisi chifukwa cha apita Mutharika. Pamene ulamuliro wa Kamuzu polisi inali yolemekezeka, ulamuliro wa Dr. Bakiri Muluzi polisi inali yolemekezeka, koma polisi yathu kuti ikhale yonyozeka chifukwa cha apita Mutharika. Ndi apita lero apolisi angaufunenso ulamuliro wa apita Mutharika. Ifeyo taona ulamuliro wa apita Mutharika. Asilikali yathu ame ndimene mathandizira mademo. Ame yathu ndimene masogolera mademo, ndimenenso imamenya nduna za DPP. Kutanza kuti ngakhale ame yathu inatopa ndi ulamuliro wa chipani cha DPP. Ndiye ino Antanyiwa mungamabwere pana ame yathu ikudandaula, ame yake itiyo kapena asekilira apita Mutharika. Inu ngakhale ame yathu inatopa ndi ulamuliro wa apita Mutharika. Ndiye inu lero simungauza Amalawi kuti Amalawi ame yathu lero limwe mwakuti no. Amalawi akudziwa ndithu kuti mademo amene amachitika 2019 2020 amene amathandizira mademo aja ndi asilikali athu. Komanso ife tinaona nthawi yoti asilikali mpaka anafika size kumamenya nduna za apita Mutharika. Anika Zidausi anamenyedwa ndi asilikali ankhondo. Kutanza kuti asilikali ankhondo athu anatopa ndi ulamuliro wa apita Mutharika. Ndiye lero ino Antanyiwa mungamabwere ame yathu ikudandaula, mukwauza ndani? Ndiponso ngati pali anthu amene sangalole kuti DPP ibwerere mboma ndi asilikali ankhondo. Ndiponso ngati pali anthu amene sangalole kuti apita Mutharika abwerere pampando ndi apolisi yathu. Chifukwa ngati polisi yathu mzimayi wa chipolisi mpaka anafika size yovulidwa chifukwa cha anyamata a DPP. Ana apita Mutharika mpaka anafika size yomaucha mapolisi yathu, khalidwe limene amene abweresa ndi apita Mutharika. Ndi inu Antanyiwa ngati mulibe cholankhula takhalani chete. Nkhani yanga yachiwiri, inu Antanyiwa ndi munthu womvetsa chisoni kwa basi. Inu Rariment wa chipani cha UDF Dr. Alex Kalolo sanali mundale. Ndiye nthawi yonseyo simunauza Amalawi kuti Amalawi pali mbusa wina wake Dr. Alex Kalolo nthawi imene 2006 anapandwa mwakuti simunauze tu Amalawi zimenezo. Lero Dr. Atupire Muluzi munthu jowamutenga wakhala Rariment wawo ndiye mwatizopani timpezere chifukwa timnamizire. Inu tusimunati ndipo mulira. Ziko lathu la Malawi ngati akudziwa kuti ngati pali munthu woyipa, munthu wakuba, ndenda amayi ansa. Mayi ansa ndi amene adali munthu wakuba amene anabera chisango kuti Peter Mutharika awine. Ndipo umboni wonse ndi mademo amene amachitika 2019 2020. Ndipo ife taona mabishop a Chikatolika, azibusa a CCAP, bungwe la paki, mneneri wawo Bishop Ntonga akuyenda wa pansi ndithu kuzungulira ziko lonse la Malawi kwa apemba kuti mayi ansa atule pansi udindo ifo chosokoneza chisango. Ndi amene adabwera poyera kuti mayi ansa sana yendetse bwino chisankho ni mabishop a Chikatolika, azibusa a CCAP komanso bungwe la paki. Kunena ndithu kuti mayi ansa ni ndi mzimayi woyipa, munthu wakuba amene akwatengera Amalawi kuchionongeko. Awatu ndi azibusa, awa ndi mabishop, awa ndi apaki amene amauza Amalawi kuti ndithu mayi ansa alepera kuyendesa chisankho. Ndipo antambo ndi aja mwaona aja apangarizana kuti ine sindikapanga kampeni kumpangira mayi ansa amene analiononga zikoli. Ndiye inu Antanyiwa nkumabwera pano nkumayibandika ati ya mayi ansa ndi Rariment best wake kunyumba kwa Peter Mutharika.
So pano ino ngati munena kuti iyayi arraignment wa chipani cha UDF Dr. Alex Kalolo adapha wanthu, inutu amalawi zimenezo alibe nazo umboni. Ndipo inu ngati muli ndi umboni ubwerezeni pa social media. Koma ife amene tili na umboni kuti adapha anthu wochuluka ndi Dr. Bingwa Mutharika. Dr. Bingwa Mutharika adapha anthu 21 wochokera kumpoto. Adapha ujatunda Bingwa Mutharika. Sia ujeni ya Alex Kalolo, ujeni Dr. Alex Kalolo, arraignment wa chipani cha UDF. Amene adapha anthu wochuluka dziko lathu la Malawi Dr. Bingwa Mutharika, amene anali president wa chipani cha DPP. Adapha anthu 21. Dr. Bingwa Mutharika ndi amene adapha anthu 21 wa kumpoto. Umboni ulipo. Inuso Antanyiwa mukudziwa. Sira arraignment wa chipani cha UDF. Komanso ife taona ulamuliro wa Peter Mutharika 6 years anapha Albino. Kumapa anthu oyera kungu ati si anthu ofunikira nda Peter Mutharika. Alex Kalolo. Nde inu lero mwayiwala kupha kwa Peter Mutharika, mwayiwala kupha kwa Dr. Bingwa Mutharika, ndiye mukuti kwauza amati yayi arraignment wa chipani cha UDF Dr. Alex Kalolo adapha anthu mwakuti zimenezo zilibe umboni. Anthu amene amalawi amene akudziwa kuti amene adapha anthu wochuluka Dr. Bingwa Mutharika adapha 21 anthu akumpoto. Peter Mutharika pa 6 years anakhaliranso kupha anthu mbomamu, anthu oyera kungu, Albino. Akuti si anthu ofunikira mdziko, zimenezo ndi ndalama. Lero lino ulamuliro wachakwera, lero Albino aja amaphedwa nda Peter Mutharika aja, lero ena ndi ma MP, lero ena ndi apolisi, lero ena ndi adokta, ndi anthu ofunikira mdziko. Pamene Peter Mutharika anthu amene anali osafunikira ndi anthu amene amaphedwa chifukwa cha Peter Mutharika. Ndi dziko lathu la Malawi tikudziwa kuti kati panali anthu amene adapha Malawi wochuluka ndi Dr. Bingwa Mutharika komanso Professor Peter Mutharika. Akalolo zoti adapha anthu amalawi alibe nazo umboni, amene ndi mbusa amene akulalikira nkhosa za Mulungu. Ndiye ino Antanyiwa ndi munthu womvetsa chisoni, munthu amene mukulankhula za mchimbulimbuli. Amalawi akudziwa kuti mdziko lathu la Malawi ngati pali anthu akupha ndi Dr. Bingwa Mutharika komanso Professor Peter Mutharika, ndipo umboni ulipo, ndipo anthu amalankhula tsiku ndi tsiku. Ndiye inu lero mukubwera yayi arraignment wa chipani cha UDF uja adapha anthu wochuluka, muli ndi umboni apasani amalawi umboni. Inu aponi Antanyiwa ngati mulibe cholankhula takalani chete. Amalawi ndi amene ali ndi mayankho, amene akudziwa kuti dziko lathu ngati amene adabweretsa chimpwirikiti nkhani yakuphana nda Dr. Bingwa Mutharika. Dziko lathu Malawi ngati anabweretsa chimpwirikiti chomayenda ndi zikwanje nda Professor Peter Mutharika. Dziko lathu ngati anabweretsa ntchito yoti polisi yathu nkumakhala yonyozeka nda Peter Mutharika. Amene adaononga magulidwe a ntchito ya polisi nda Peter Mutharika. Ndiye inu abonika Antanyiwa ngati mulibe mfundo ya wauza Malawi takalani chete. Ndi mneneri wa chipani cha DPP. Amalawi dziko lathu ngati timalinyadira, tiyeni tikasange president wa Chinyamata Dr. Pierre Muruzi. Inu Peter Mutharika anali kupereka mapepala. Zinthu zoti ngakale 20 minutes osakwana, ole 1 hour osakwana. Koma ine tamuona Peter Mutharika kungopereka mapepala nthawi imene ya kugona tulo. Akugona nditu kugona munthu ino kutati zoti nditu tupi la Peter Mutharika nditula lema la kalambala topa nditu sifa amulati ngatenge Peter Mutharika kausiya office number 1 azizi ngateke. Ino Peter Mutharika ndisakupilira zinthu za 50 minutes osakwana. Ndipo kuchipani cha DPP komwekonso kuli anthu a Chipongwe amenenso atopa ndi ulamuliro wa Peter Mutharika, ndi amene akunjambula Peter Mutharika akugona nkumatumisa mu social media. Chipongwe ichi chomajambula Peter Mutharika akugona chikuchokera ku DPP komweko. Kutata ku DPP komwekonso kuli anthu amene atopa ndi Peter Mutharika amene sakufuna kuti Peter Mutharika aime. Ndiye ife Amalawi taona pa social media Peter Mutharika akugona. Zinthu zoti wala 50 minutes osakwana akugona. Ndiye ife Amalawi tizoona nzeru zathu ife amafana woganiza bwino. Tingavotera Peter Mutharika tuti kamusiye office number 1 kuti azikagona kumeneko. Aino kichahana akakhalira kuba misonkho ya Malawi. Anoman Chisale akakhalira kuba misonkho ya Malawi. Achadeki na Malomba akakhalira kuba misonkho ya Malawi. Mkazi wa Peter Mutharika akakhalira kuba misonkho ya Malawi. Mundu akakhalira kugono inu Mulungu ndi wachiso kuchita kutionetsa kuti kwa matu a Malawi Peter Mutharika amene mukunkakamilayo mundu uyu watopa wakalapa thupi lake lalema ndithu akugona pamene pacha. Ndi aino kichana azikapanga campaign votani Peter Mutharika. Inu muzoti aino kichana chimene akufuna ndukaba misonkho yathu. Anoman Chisale chimene akufuna ndukaba misonkho yathu. Akulu a DPP wa chimene akufuna kukaba misonkho yathu. Inu Peter Mutharika ngati akugona zinthu zoti zongotenga maminisi ochepa akugona.
amalawi ziko lathu ngati tima alikonda ndithu apita Mutharika ndi munthu wankulu ndi agogo wathu ndi gogo wathu ndithu tiyeni timpatse ulemu akapume ife amalawi voti yathu pa 16 September tete kavutere kansela wa UDF MP wa UDF predo kuti atupere muluzi mama president wonse chiyembekezo chathu ife amalawi nda atupere muluzi. Nkhani yanga yachitatu amalawi mundu wakuba tsiku lina lilonse amalowa mkalasi kuphunzira lero ndaba chonchi kodi mawa ndizabe maberedwa mtundu wanji tsiku lina lilonse mwana wa school mundu wakuba amalowa mkalasi kuphunzira lero ndaba chonchi mawa ndizabe chonchi tsiku lina lilonse amalowa mkalasi kuphunzira maberedwe. Ndiye ife tamuona Daliso Kabambe amene ali ndi mbiri yakuba amene anaba mabilioni aifa amalawi ku reserve bank ati tsiku lopereka makalata anapita pa chitraki akuti yobera. Amalawi ziko lathu ngati timalinyadira ndithu zizakala zomvesa chisoni kuti ife amalawi tizazuke mamawa kukayima panzere kuvotera munthu amene ali ndi mbiri yakuba kuvotera munthu amene ali ndi mbiri ya sankho. Ife amalawi ziko lathu ngati timalinyadira chonde tete kavotere kansela wa UDF MP wa UDF president kuti atupere muluzi. Dr. Atupere Muluzi akunena kuti sali yekha atupere muluzi twachita kuna kuti inezi amalawi mukamandiona si kuti ine ndili ndekha ayi ndili ndi chitimu kumbuyoku maiko 53 amene adamusanga Dr. Atupere kuti ndi munthu wokhulupirika iye ali ndi utsogoleri maiko onse aja ali kumbuyo kwa Atupere Muluzi kuyambira maiko azungu ali kumbuye kwa Dr. Atupere Muluzi. Ziko lathu la amalawi 20 million amene amalikonda zikoli ali kumbuyo kwa Atupere Muluzi. Ndiye ife amati kuti amalawi pa 16 September osalawulira kumunda osalawulira kuchapa tsiku lowa pa 16 September tizaime panzere kukavotera kansela wa UDF MP wa UDF predo kuti Atupere Muluzi chifukwa pa 16 September pamati 4 o'clock ma station wonse wovotera azakala atsekedwa. Sisi jangalizeni zimachitika mbuyo ya mpaka 6 koloko 5 koloko 7 koloko anthu akuvotabe koma malamulo adasintha akuti kuvota zambira 5:30 pomati 4:30 ndiye kuti malo wonse wovotera atseka. Ndiye kuti ife amalawi tiyeni pa 16 September tsiku limene tsiku lolawulira kumunda tsiku lolawulira kuchapa kumatika zilawulira kuyima panzere kukavotera kansela wa UDF MP wa UDF predo kuti Atupere Muluzi amene akuyangula zomveka kwa ife amalawi nda Atupere Muluzi chiyembekezo chathu nda Atupere Muluzi. Dr. Atupere Muluzi akunena kuti ndithu 5 weeks imene yasalayi muona Atupere Muluzi imene apangire kampeni imene angazitembenuzire zinthu. Palibe mnyamata amene zikoli amene amalikonda amene angavotere chipani cha DPP. Chipani cha DPP chipani cha sankho, chipani choipa, chipani cholephera, chipani cha zikwanje. Chipani cha MCP ndiye tukudziwa, chipani cha MCP ndiye ndi chipani choipa mapeto akuipa. Ndiye ife amalawi ngati maso chizikoli timalinyadira tete kavotere kansela wa UDF MP wa UDF president kuti Atupere Muluzi. Mugwirizano yonse imene akuchita DPP wa sikuti akuopa MCP tu apita Mutharika ndi chipani cha DPP ngati sakugona mwana amene akumuopa nda Atupere Muluzi sikuti a MCP chifukwa akusoti chipani cha UDF ndi chipani chokha chimene chimadziwa kuchotsa MCP mboma. Ndiponso akusoti ngati pali mtsogoleri amene akuyangula zomveka kwa Malawi ndiye nda Atupere Muluzi. Business first manifesto mawu amwaja ngoti business first mameja anako na ukala manifesto kwa ifa Malawi. Ndiye ifa amati kunena kuti Malawi ziku lathu ngati timalinyadira tete kavotere kansela wa UDF MP wa UDF president kuti Atupere Muluzi. Dr. Chakwe sakuziwa china chilichonse ziku alamulira 5 years alepera kutumikira ifa Malawi. Peter Mutharika anatilamulira ife 6 years zimene tinaona ndi ana atati kumayenda ndi zikwanje makadethi ndiponso sango kulemba ntchito ndife ngati pali chipani chimene chimatumikira ife Malawi ndi chipani cha UDF. Mawanga omaliza tamuona Dr. Imran Sharif akulengeza kuti alowa MCP ndipo pamene amalowapo pali amene adalankhula Dr. Sharif Kaisi kunena kuti ndithu ine ndasanga kulowa chipani cha MCP ndipo ndili mkati mokhonzera kulowa chipani cha MCP akulu a chipani cha DPP amandiyimbira foni kunena kuti inu kodi Imran Sharif simukuziwa kuti ayawo ndalomwe ndi amodzi. Ndiye Dr. Sharif anauza kunena kuti mdziko muno ngati pali anthu oyipa anthu osayamika anthu asankho ndino a chipani cha DPP. Ino apita Mutharika mmene malamulira 6 years imene malamulira ino Peter Mutharika
mbati pali mtundu umene umalemekezeka kapena kulembedwa ntchito ndi mtundu wa Chilomwe, anthu wa Chilomwe. Iwo ukakhala kuti si Mulomwe simungalembedwe ntchito. Ndiye lero inu mukutiimbira foni kuti ndilowe DPP chifukwa choti ayawo ndi alomwe ndi amodzi. Ayi, ifa ayawo ndi amene timakukwatira inu alomwe. Koma mdziko lathu lino ngati pali anthu oyipa, anthu osayamika, ndinu anyamata a DPP. Dr. Imran Sharifu ndi munthu wophunzira, ndi doctor komanso akuphunzitsa ku university. Ndiye mawu awa ngati akuyankhula munthu wophunzira kuti chipani cha DPP ndi chipani cha sankho, chipani choyipa, chipani chosayamika, ndiye ife amati kuti Amalawi dziko lathu lamala ngati pali chipani choyipa ndiye ndi chipani cha DPP. Amalawi maso athu keti yang'ane ku chipani cha UDF. Wina afune ngakhala asafune, ngakhale mutalengeza kuti ife titapanga kafufuku wa wina ndi wakuti, koma next president ndatupere Muluzi. Zikomo kwambiri.